Lu pernah batuk, terus dibilang, es terus, es terus. Padahal, bener nggak sih es itu penyebab batuk? Faktanya, es batu itu sendiri bukan penyebab utama batuk. Batuk biasanya terjadi karena infeksi virus, alergi, atau iritasi di tenggorokan. Tapi, yang sering jadi masalah itu justru minuman manis yang berlebihan. Gula bisa bikin tenggorokan lebih sensitif dan memicu produksi lendir. Makanya, batuk bisa terasa makin parah. Beda cerita kalau kamu minum es cuma pakai air putih. Biasanya, aman-aman aja. Jadi, bukan esnya yang salah, tapi apa yang kamu minum bareng es itu. Lu tim disalahin es juga.